ma olen näinud, et ühes kodus on vaja kahte asja. Ja seda ma jätan praktilise soovina teile. Kui te loote sellist kodu, siis on üks asi, mida alati vaja teha ühes suhtes, on see, et vaja astuda teineteisele nii lähedale kui võimalik. Igapäevases kulgemises. Sest elu ikka kipub meid lahku viima. Mõnikord tulebki Ameerikasse minna mõneks kuuks või mõnikord tuleb tööl on pingelised ajad ja siis lapsed tulevad ja väiksed nõuvad oma tähelepanu ja nii edasi. Alati on neid asju, mis nagu tõmbavad meid nagu vooluga kaasa ja üks olulisin asja ongi alati püüda astuda nii lähedale kui võimalik. Sest kõige ilusamad asjad elust sünnivad lähedusest. Teine asi, mida tuleb teha ühes kodus ja abielus, veider nagu see ei ole, on anda ruumi. Lasta minna ja oodata tagasi. Nii et selles pingeväljas astuda ta lähedale ja ka samas anda ruumi sünnivadki tõeliselt kodu minu mõelest. See, kus ma saan olla see, kes ma olen. Kasvada selleks, kelleks ma olen loodud mõnes mõttes. Aga kus ma tean, ma olen alati tagasi oodatud. Kus ma ei pea välja teenima armastus, kus mul ongi andestus olemas siis, kui ma isegi mõnikord seda ei vääri. Kus ma olen valmis astuma esimest sammu, kuigi see on mõnikord hästi kallis. See on kodu, kus nagu seintel tapeedina meie ümber ongi, mida me kutsume sõnaks arvu. Nüüd, Andu, on sinu ülesõne suudelda oma abikaasjata, meie ülesõne plaksutada, juubeldada kogu südames kõige selle peale.